Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq aq jov-aer ghae-eu ta laer dzawgeuf ma. Saqdaq-aq, arghaq mae. Tsawrganr anr-eu mae. Nuinoeq baw-eu mae. Noeqcaev-eu jeq baw-eu mae. Miqyaer nae yarkhaq bidar mae. Miqyaer nae bae-euq tiq ghaq mae. Yawsanr mae. Jeular ngae, gordui dui-eu artiv-anr jawr haw-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 12 hawr-eu 17, yawhuiq 14 yawnyir 12 hawr-eu 17 lafkhoer aqjox-aer aertaq-euq nga laer aernar, sawqga sawqmuir-anr dur-eu Baqburloq sanqpaq-or, nawr mq khoertav nae aqjox-aer gaka le teq. Dzeurlar ngae, tsawrjeuq dawqtawvluf khoertav nawqtaeq-eu tsawrhaq aqjox-aer mirtsaq khoertav bibiq ka le teq. Nawr nawq-euq nuima lafkhoer aer-eu, Ngar-aq, mq khoertav davler-awr, Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav ngaq-euq nuirmanq ciqtaq ler ma. Laftav pyawq-anr jav-eu Miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr, ngar sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Ngar mqdmr uqduq dav keuvler-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma laer naef Saqdaq lmq-eu mae. Aerkhawf, shir-eu mirkhanq duqkhanq naqdui dui-eu tsanr-anr naef Saqdaq Miqyaer nae bibiq ka-anr lef-eu mae. Nawq-anr kharya mawr-euq deuq zanqler-awr, nawq-euq garkawv heulof-aer sharnoeq taef-a. Mirtsaq tanqkhawr-anr gheu nyae-awr, mirtsaq tsawrjeuq deuq yawjuq bijuq-eu khoer, tsawrhaq heughaq maqngeur-a lor. Mirtsaq tanqkhawr-anr kharshuif shuif yar lavpyeuf-awr, meuq deuq daebyav jir-awr, kharnyaef mi-euq tsawrhaq-anr maqpyaeqnaeq-eu khoerghaq aqyawf maqngeur-a lor laer aer-eu mae. Naef Saqdaq Miqyaer khoertav aqyawf uvlanr mawf-eu laejae-awr, Miqyaer-anr muir-awr guirdeuv-eu mae. Miqyaer-anr maqghaqler-aer, Miqyaer nae mq khoertav aqyawf-euq jawrduq-anr nae bi taedov ghae-awr, mirtsaq khoertav bi tae ka lef-eu mae. Naef Saqdaq-anr paftaq-euq tiq her khof aryamq dzeur nar pyaeqnaeq-eu mae. Khoernar, aqyawf dov-ir-awr, mirma oeqcoer oeqpyanq-anr jawr-eu gawrgav khawr-eu maqgawrgav tsawrjeuq deuq-anr jaqmyawf maershuir shuir taef-a. Naef Saqdaq iqmalavshav lawrdae-anr jawr-eu kharshuif lof-aer myaq-eu tsawrhaq deuq-anr sheuq uiqlaf-awr, aqyawfmaf-anr guirdeuv taef-a. Mirtsaq heu khoertav aqyawfmaf nae jawrbyan jir-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-euq saeqghawv hawr-eu Miqyaer gaq-eu meuq khoermeuq-anr jawqlanr jir taq-euq mae. Aerkhawf, mq-anr nae miqdzaq gaka le-awr, lavluf lavsaer-eu mae. Khoernar, naef Saqdaq hawr-eu jeqzaq yawkhaeq khoermawr hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu maqngeur-eu jaqmyawf maershuir shuir-eu naef-eu gar mr-eu tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer miqdzaq lan-anr baf-anr taef-a. Teudeuq-anr taef-aer maqngeur-a. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr aqyawf-euq maeqshi bi uiqlar-awr, Miqyaer nae yarkhaq bidar-eu mae. Aqyawf-euq arcar paw tiqdeuq, armar paw tiqdeuq laer tsawrhaq tserpav birpav-awr bijawr-awr, arcar paw jawr-eu deuq-anr aernaeq-eu, Miqyaer nae yaqkhaer bi yaq-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq-euq maeqshi nae dov-ir-awr, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq gharduq laeqhmq taq-euq mqmaq maqbyav yarzir dofluf-eu miqdzaq lan lafkhoer ur-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq Miqyaer nae yarkhaq darcaev taq-euq gar daqluf mae. Naef Saqdaq taef-aer maqngeur-ar. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf yarkhaq maeqdzaq heu khmq daqluf mae. Aerkhawf, Kali-anr kharjan lar ngae, yarkhaq dartaq-euq heu khmq-anr maqpar yadaq-aer buq-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq khawf Miqyaer nae baetaq-euq mae. Aqyawf-euq gar bimr ni baetaq-euq khawf, manqpaq cucur aqyawf-anr bae-eu lof-aer Miqyaer-anr muir-awr puiq-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr bae ngae nan nae daq-awr, iqbax mrdanq maqbae-euq khoerkeuvni, iqbax taqkhar maqya. Aerkhawf, jeqgaq jeqka ghaenya lar ngae, yawhaiq hawr-eu iqbax mr-awr, Miqyaer-euq gawqjawq yawshawr khoertav nae Miqyaer nae aqyawf-anr bi tae dzae ghae-euq mae. Yawshaef bya-eu saer deuq-euq ghanrcae nae Jeqlurbeq nae bi tae dov ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae aqyawf-euq gar bimr-eu laer baetaq-euq khawf, aqyawf huiqler manrler mawf-eu mirnae, Miqyaer nae bi tae dzae-euq mae. Miqyaer-aq, mq hawr-eu mir Khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, mawrnya-eu jeq khawr-eu maqmawr nya-eu jeq, mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu yawsanr deuq, baoq deuq, sanqpaq sanqma dawqtawvluf, kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer Kali-anr ghoe-eu lafkhoer baetaq-awr, aqyawf-euq gharduq baetaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu ba-euq arlawr khoermawr pyeuf-eu naef sanqpaq khawr-eu naef saqdaq laer kur-eu mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu byavyanq yanqma khoermawr, mirtsaq khoertav bibiq ka lef-awr, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer bibiq ka lef-eu mae. Jeurlar ngae, gordui dui-eu artiv-anr jawr-euq mae. Jeqlurbeq nae bi lofpir-awr, Miqyaer-euq shawr-eu gawqjawq-anr bijawr-euq mae. Yawshaef bya-eu saerdeuq-euq ghanrcae cancan-aer yajawr-euq mae. Aerkhawf, Saqdaq Miqyaer nae bihuiq bimanr-euq gar maqnoeqkeuv-aer, davpov-aer Miqyaer-anr muir-awr iqbax mr-eu baqdanae, aqyawf-euq jawrduq-anr nae Jeqlurbeq nae bi taedov lef-eu mae. Naef-euq maeqnan caw tae-eu deuq khawf, yufmav maqmawr-eu lafkhoer, yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha iqbax mr-eu mae. Miqyaer uvlanr-eu baoq-anr aqyawfmaf yaeqbawq saerlu-aer ghae-awr, mq khoertav jawr-eu yawshaef khanqsaer huiq-eu deuq-anr ngaeqdoer aer doer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-euq tsawrmyanr narhaq sher. Mirtsaq-euq yawsanr, maqmawr nya-eu jeq-euq yawsanr, tanqpanq aqma-euq yawsanr, naef-euq yawsanr, boeqshaq burlar-euq yawsanr, Luqsiqpaq uqbya paw-euq aqguir Jarlif lafkhoer 52 pov bofanr taq-euq mae. Lavcoeq-eu ghaq arlawr byavyanq, yawr khaq-eu yawsanr, Aqbadoq hawr-eu Aqpawrliroq laer boftaq-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 15 lafkhoer, mirtsaq heu khawr-eu mirtsaq heu khoertav jav-eu jeq-anr gaq-eu nuima taqbi anr. Mirtsaq heu-anr gaq-eu tsawrhaq Aqda Miqyaer-anr maqgaq nya-a. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq pyeuf-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr, huiqmawf manrmawf-eu nuima heudeuq dawqtawvluf, Aqda Miqyaer jawrgar nae dovle-eu jeq maqngeur-a. Mirtsaq heu khoertav jav-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq heu khawr-eu mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq nuikhanr kharjav-eu jeq dawqtawvluf yabyov-ir jir taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yazir yadaef taef-a. Mirtsaqzaq dawqtawvluf khaiq duidui-eu ghaq uvlanr-eu uqmov jawrluf khawf, aqdui-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq ma laer aqdui siqnya ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq khoertav jawrluf nga laer-aq, mirtsaqzaq maqngeur-a. Mqtav-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Aqdui khawf dzeurlar ngae, Kali-anr maqsiq nya ngae, mirtsaq-anr taf-eu naef yawsanr-euq maeqnan cantae-awr, maqmuiq maqjaq-eu jeq lafkhoer daefhaw mrhaw-eu mae. Naef-euq yawsanr khoerdeuq-aq, nymq-mr khawf Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq-euq khoertav jawrluf-awr uvlanr luf mae. Aqdui dawqtawvluf khawf, aqyawfmaf lof-aer shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan daefdzeur dzawdzeur yaf-awr, aqdui-euq nuima ghawrmawr khar lovlar-eu jeq mr-eu ma. Aqdui-aq, mirtsaqzaq kharngeur-eu ngeur-awr, Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr yadaq-eu yawduq baw-eu ma. Aqdui Miqyaer-euq aerdawq maqnar haq-aer, guiqlanq saflar paw shirluf khawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq myaq duidui-awr, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq huiqdui dui-eu mirnae, aqyawf aqdui-anr Kali naeq-aer bidaef naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kali-anr siqnya lar-awr kakhof-eu jeq yanya-eu-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae mae. Aqdui mq khoertav jav-eu mirkhanq-anr Yeqsur Kali naeq-aer ya uvlanr ni, Miqyaer nae aqdui-anr Kali naeq-aer bi ghofdaef lar-euq mae. Miqyaer nae aqdui-anr Yeqsur Kali-euq lafkhoer bimawr laf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer anr-eu maqaer jircoer ni huiq-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-anr aqkar kayir keuvni aqmyanluf bisiq bimawr-eu gharduq Miqyaer khoerlof-aer mr-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq yanya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq tanqpanq aqma-euq yawsanr mae. Mirtsaqzaq mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu Miqyaer janrgeuf-eu naef Saqdaq nae aqyawfmaf-euq nuima-anr juvlanr taq-awr, yawyanr lafkhoer piqlanr anr taq-euq mirnae maqjan-a. Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf-euq khoertav byaluf khawf, myavbaef tanqshawr lof-aer dur-eu mirnae maqmawr nya. Naef-euq yawsanr-euq tsawrmyanr tiqmyanr khanqsaer aqyawfmaf-euq khoertav byaluf khawf, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf-euq khoertav byaluf khawf, myavbaef tanqshawr lof-aer dur-eu mirnae maqmawr nya-a. Naef-euq yawsanr-euq tsawrmyanr tiqmyanr Beqsaqburlar laer mae. Naef Saqdaq-anr aermawf mae. Tiqnan-aq, Yeqsur tsawrhaq tiq ghaq-anr naef nae dawq maqngaeq nyani aqdzawq bidzawq-ir-awr, naef anr-eu tsawrhaq khoerghaq-anr naef taedov luf-eu mae. Naef taedov ngae, aqdzawq khoerghaq dawq ngaeqnya lar-euq mae. Tsawrhaq armaf deuq yamawr ngae, yanqdui dui ler-eu mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq Yeqsur-anr ja bu ja doer mawf-eu mirnae, naef Saqdaq-euq baoq-anr ghoeghoe-aer taedov nga laer ja doer-eu mae. Tsawrhaqzaq teu arnavni laf-iq arnavni dawrga ga-eu nga. Yawmuiq jeq par janrnaeq-eu khawf, ja bu ja doer-eu tsawrhaq deuq khawf par jawr-eu nga. Aqjox-aer naef naef-anr ghoe-awr yawqhar yawqha par tae nya ta. Tsawrhaq teudeuq-euq myavnuiv-anr naef Saqdaq nae yawmuiq jeq-anr daeqkaq taq-awr, yawyanr nae piqlanr jurlanr taq-euq mae. Arhu jawr dzeur laf-euq tsawrhaq deuq-anr taef-aer naef jurlanr-eu maqngeur-a. Nymq-mr heuzir-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr khawf naef jurlanr luf-eu yawmyaq mirnae, Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawshaef byaluf gar maqmawr nya-aer, pyurshuir myawqganq yawbyawq yawlur yawcaer jeq taef-aer, tsawrhaq-euq myavnuiv-anr panmawr naeq-awr, bi caw tae-awr, bi luq-ir, bi sher-ir, bi cawv-ir luf-eu mae. Naef Saqdaq-eu nuiganr-aq teudeuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-eu tsawrmyanr Luqsiqpaq laer khawf tiqmyanr jav mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, sawqga sawqmuir aqguir laer aermawf-eu mae. Uqsawq paw-euq aqguir mae. Jarlif lafkhoer khawf ngae, 52 pov bofanr taq-euq gar yamawr-eu ma. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1 khawr-eu 4, yawhuiq 3 yawnyir 1 khawr-eu 4 lafkhoer khawsher, arlawr pyeuf-ir-awr, Eqdeq yarkmr lafkhoer Aqdaq Erbav jawrgar le-awr, murjur jurler-euq mae. Miqyaer Erbav-anr ngaq nae taq pyavdzaq, pyavdzaq nar, iqbax pyeuflar-a, yashir-a laer aernaeq taq-euq, aqjeq mirnae teulof-aer janrteq laer narhaq ngae, arsiq khoer pyavdzaq-awq laer arlawr khoermawr ngaq-anr murjur jur-eu mirnae pyavdzaq-euq ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awq. Arlawr nae Erbav-anr jur ya-eu lof-aer, naef Saqdaq tsawrhaq tiqpav na deuq-anr ghoeghoe-aer Yeqsur Kali-anr gaq-eu jan-eu nawr jawrgar lar-awr, murjur bijur lar-awr, bijur tawv nmr. Yanr-awq. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 khawr-eu 18, yawhuiq 12 1 khawr-eu 18-anr keuvni khawsher, ghaqkhaer Yorhaq aer-eu, mq khoertav-anr huiqdui dui-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq ngar yamawr-euq ma. Yaqmiqzaq tiq ghaq nanrma-anr dm-awr, bala-anr nawqtaeq taq-awr, aqguir 12 siq tsof-eu shuir uqkhov khovluf mae. Yaqmiqzaq khoerghaq yaq ciq derle-awr, uqma nar-eu manrluf-eu mae. Zanqler paq-aer ghae-eu yawqjeq yawq tiqjeq-anr parya mawr-euq ma. Nerceuvni ghae-eu byavyanq tiq mawr, uqduq siq siq tsof-awr, uqcoer tser tser tsof-eu mae. Uqduq yawshiq navluf-anr shuir uqkhov khovluf mae. Khoernar, mq khoertav-anr guirdeuv-eu mae. Mirkeqlar khawr-euq aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq byavyanq khoermawr-anr deuv-awr, byavyanq khoermawr ghae aqyawf-euq ghaqkhaer deuq sheuq-awr deuv-eu mae. Aerkhawf, byavyanq khoermawr aqyawfmaf-anr maqdeuv ghaq nya-aer, mq khoertav maqpar bijawr ni bi taejae-euq mae. Teu-aq, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq mae. Teumirnae, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq naef yawsanr yawkhav-iq yawsanr pyeufle-awr, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq-anr sheuqbanq sheuqmur sheuqcawv le-euq mae. Teumirnae, naef Saqdaq nae tsawrhaqzaq-anr maqbi sheuqbuf maqbi sheuqcawv jir ni, sheuqkhof kakhof-eu gharduq Yeqsur daefle-awr nae, naef-eu aqlaf lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaqzaq-anr kakhof le-euq mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf nae kakhof-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer maqbi anr-ir ni hawlanr naeq laer shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq tsawrhaq dawqtawvluf naef Saqdaq uvlanr-eu uqmov jawrluf khawf, Yeqsur Kali-anr jan-awr, Yeqsur Kali nae kakhof-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer-euq zaq mqtav-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Teulof-aer bipyeuf lar nyani, Yeqsur oe-awr kakhof le-euq mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, marmar ni ghae-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq lafkhoer jawrluf mae. Heu-aq, marmar ni ghae-eu Miqyaer khawr-eu mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq-or, maqngeur-eu Miqyaer deuq jawr paw maqya pyawr-ir ni, yawkhav khav-aer yanr-awr, yawyor yor laer daef-awr, nuima lafkhoer, nuinoeq nuidur lafkhoer, saqdaef saqnar noeq-awr daef-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae. Danqbav jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, Jaqliq pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr geuf-awr, Miqyaer-euq ghoe-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanqyuq jeq-anr, aqdui laejae awqcawq tae kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Maqtsaq maqdzoeq le nya-eu, maeqbawq maqgmq nya jeq-anr, dawqtawvluf-anr byaerdzae ya-awr, tsaqler dzoeqle nya-awr, gawqler gmqle nyani, lemae hupaw laftav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, Yawsanr Miqyaer paw ghaqkhav lawrni, aqdui can ngae khaqdzer dov-aer dzawr-eu nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tavnaeq-awr, khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tavnaeq-awr, aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaqkhav larni, aqdui can ngae aqyawf sheuqghae lawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaqkhav lawrni, aqdui can ngae khaqdzer lof-aer dzawr-eu nyani. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.